Taka 111, síðasta lagi sem flyttum í kvöld. Frumsamið, ekki eftir okkur, heldur Sverri Stormsker. Þetta lag ætlum við að flytja í minningu manns sem við söknum öll mjög mikið. Maður sem var allt í öllu á Flateyri á sínum tíma. Það Þórður Jónsson, vagnstjóri. Þetta lag fyrir þig. Hve sárt ég sakna þín. Ég sit við legstein þinn og hugsum horna tíð, hjartans vinur mín. Sú sannreynd stuðlar mig, við sjáumst aldrei meir. Þú gafst mér nýja sál, sál sem eitt sinn þig.